Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, this week we are continuing our series in the book of Romans. もローマ書の学びを続けていきます。We're getting very close to the end. ローマ書の終わりに近づいてきています。There are 16 chapters in Romans, and today we will be looking at chapter 14. ローマ書は16章あります。今日は14章を見ていきます。Have you ever wondered why there are so many Christian denominations? 皆さんはキリスト教にはなぜ多くの教団があるのかを考えたことがありますか？ David Barrett has determined that now there are over 33,000 separate Christian denominations. デイビッド・バレットは現在33,000のキリストの教団があると言っています。In case you didn't know, denominations are a group of Christians united around a shared tradition. ご存知ない方がいるかもしれませんが、教団というのは同じ教義を信じる教会が集まって構成されている団体のことを言います。Baptists, Lutherans, Anglicans, and Catholics are all examples of denominations. バプテスト、ルーテル、聖公会、そしてカトリックなどがこの教団の例です。TICA, however, is an Assemblies of God church. この教会ティカはアセンブリーズ・オブ・ゴッド教団に属しています。Raise your hand if you had attended an Assemblies of God church before coming to TICA. もしこの教会に来る前にアセンブリーズ・オブ・ゴッド教団の教会にいた人は手を挙げてください。1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, so 6. I really love the diversity of this church. 私はこの教会にいろいろな教団からの人が来ているのがとても好きです。We come from around 20 different countries. ここには20カ国の違う国から来ている人たちがいます。And we come from many different denominations as well. そしてたくさんの人たちが違う教団に所属しています。Yet we all seem to get along. でも私たちはとても仲がいいです。We get along, right? If TICA works so well, why do we have so many different kinds of churches in the world? ではこの教会の中ではこんなにうまくいっているのになぜ世界にはそんなにたくさん違う教団があるのでしょうか？ Well, that's a complicated question. それは簡単には答えられない質問です。But much of it has to do with culture. でもそれには文化がとても関係しています。Our unique cultural experiences shape the way we think as human beings. 私たちの独自の文化は私たちの人間の考え方を形作ります。And when we bring that experience to the Bible, it leads us to different theological emphases. 私たちがその経験を持って聖書を読むとき、それは神学の違う部分を強調します。There are some people who feel so strongly about their particular theology, they no longer want to associate with those who hold different views. ある人は特定の神学に対し強く感じ、自分と異なる見解をしている人たちと分かち合うことを拒みます。And so we end up with thousands of different denominations. そしてその結果として何千もの教団が出来上がったのです。Interestingly, things tended in this direction even in New Testament times. 興味深いことに新約聖書の時代にでさえこのような感じでした。In fact, this is the subject of Romans chapter 14. まさにこのことがローマ書14章の課題です。Paul worried that the church in Rome might split along Gentile Christian and Jewish Christian lines. パウロはローマの教会は異邦人からクリスチャンになった人とユダヤ人からクリスチャンになった人たちに分かれてしまうことを心配しました。Essentially, there were deep disagreements about theology. ごめんなさい。本質的に、そこには深い、神学的なdisagreement、賛成できないことがありました。And chapter 14 gives instructions about how the Romans can remain united as one church anyway. 14章ではどのようにしたらローマ人たちは一つの教会として統一していくことができるかについて教えています。I think this chapter is particularly important for our church. 私はこの章は私たちの教会にとってとても重要だと考えます。Because of our wonderful diversity, we will never all agree about every point of theology.
私たちの教会にはいろいろな国の人が集まっている素晴らしい環境がありますので、神学のすべての点においてすべての人が同じことを考えるということは決してないからです。But following Paul's instructions in chapter 14 will allow us to remain a strong and united community nonetheless. 14章のパウロの教えに従うことで、私たちはどんなことがあっても強く一致したコミュニティでいることができます。The first instruction is resist your instincts. 最初の教えは自分の本能に抵抗することです。We see this in verses 1 through 4. それは1節から4節に書かれています。One time I was listening to a sermon. ある時、私が礼拝のメッセージを聞いていた時のことです。And the preacher knew that I was an expert in the New Testament. その教会の牧師は私が新約聖書の専門家であることを知っていました。So in the middle of his sermon, he suddenly came to me and started asking questions. 彼が説教している途中で突然私に質問してきました。It was really uncomfortable because I disagreed with what he was saying. 私は彼が言うことと違う考えを持っていたのでとても気まずかったです。And the worst part is because I disagreed, my answers made it seem like I didn't know my subject. 最悪だったことは、私が彼と違う考えを持っていたことで、私の答えを答えることで、私がそのことを知らなかったように思われたことです。My instinct was to stop that guy and say something like, "Are you crazy or just dumb?" 私は彼にそのことをやめさせて、あなたは頭がおかしいのかと尋ねたい気持ちになりました。I really had to fight that urge. 私は、私の衝動と戦わなければなりませんでした。Don't worry, I was successful. 心配しないでください。私は、そのことをしませんでした。But all humans, we have that instinct. でもすべての人はいろいろな衝動に駆られることがあります。When we disagree, we either want to express contempt or judgment. 私たちの意見が合わないとき、私たちは相手を裁くか軽蔑するかのどちらかを表します。Judgment, you're wrong. 裁きのときはあなたは間違っている。Contempt, you're an idiot. 軽蔑するときはあなたは最低だ。A good recent example of this might be the exchanges between Trump and Kim Jong-un. このことの最近の良い例としては、トランプとキム・ジョンウンのやりとりです。Trump says, "You're a madman." トランプがあなたは狂ってる。Kim Jong-un, oh yeah, well, you're mentally deranged. Take that. キム・ジョンウンはあなたは精神的におかしい。これでも食らえ。Whatever, Rocket Man. 何でも言えよ、ロケット男。You dotard. おい、ボレ。ごめんなさい。What's that? I can't hear you, little rocket man. なんだとちっちゃなロケット男の言うことなんて聞こえない。You're a mad guy who spouts rubbish. お前はゴミを吹き出す狂った男だ。Well, is that so? You, my friend, are an embarrassment to China. そういうことを言うのか、お前は中国の恥だ。I would hate to be an embarrassment to China. Can you believe these guys? この人たちを皆さんは信じますか？ Actually, it's quite believable. このことは、よく行われます。Humans often show contempt towards those with whom they disagree. 人間は自分と意見が合わない人を軽蔑します。But when Christians disagree, this instinct can actually destroy the church. クリスチャンの中で意見が合わないことがあるときは、教会を分裂しようとします。Thus, Paul calls the Romans to resist this instinct in verse 3. そのため、パウロはローマの人たちに3節のように進めているのです。The one who eats everything must not treat with contempt the one who does not, and the one who does not eat everything must not judge the one who does, for God has accepted them. 食べる人は食べない人を侮ってはいけないし、食べない人も食べる人を裁いてはいけません。神がその人を受け入れてくださったからです。You can see that the main issue has to do with food. この説の主な主題は食べ物であることがわかります。Later on, Paul will also discuss sacred days. 後にパウロは誠実についても論じています。This is natural because the Jewish diet and holidays set them apart from their Roman neighbors. ユダヤ人の食事と休日はローマ人の中でもとても際立って目立つことだったので、このことは自然なことです。Jews never ate unclean food like pork.
ユダヤ人は決して豚肉のような汚れた食べ物は口にしませんでした。And they never worked on the Sabbath. そして彼らは安息日に働くことはありませんでした。In times of persecution, Jews who had abandoned these food and Sabbath rules were viewed as traitors to their own people. 迫害の時代にこれらの食料と安息日のルールを放棄したユダヤ人は自国の人々の裏切り者とみなされました。But Paul has made it clear the people of God are no longer defined by such laws. しかしパウロは神の民になることはそのような律法で決められることがないことを明らかにしました。God's people have faith and the Holy Spirit. 神の民は信仰と聖霊を持っています。This is their mark of identity. これがアイデンティティの印です。Hot dogs and sushi, it makes no difference. ホットドッグと寿司には何も違いがありません。Nonetheless, some Jewish Christians wanted to keep the Jewish food laws. 言い換えればユダヤ人からクリスチャンになった人たちはユダヤ人の食べ物に関する法律を保持したいのです。Paul didn't agree. パウロはそのことに賛成しませんでした。But he says, accept the one whose faith is weak without quarreling over disputable matters. しかし彼はあなた方は信仰の弱い人を受け入れなさい。その意見を裁いてはいけませんと言っています。Notice that this issue is important to Paul. このことはパウロにとって重要だったことに気づかなければなりません。But at the same time, he recognized that God had accepted Christians with different theological views than his own. しかし同時にパウロは神様は彼自身とは違う神学を持つクリスチャンを受け入れたことを認めています。So in the end, Paul strongly commands both parties to accept one another. だから最後にパウロはお互いに受け入れることを強く命令しているのです。And their mutual acceptance is meant to mirror God's acceptance of all sorts of people from all sorts of different cultures. 彼らがお互いを認め合うことは神様がすべての違う文化から来た人たちを受け入れたことの鏡写しであることを意味するのです。So first, when we disagree about theologically debatable matters, we must resist our instinct to judge and condemn. 一つ目に神学的に賛成できずに討論したとしても私たちは裁いたり侮ったりしてはいけません。Only in this way can our church remain diverse, strong, and unified at the same time. このことを守ることだけが私たちの教会がいろんな人が来ていても強く統一を持つことができるのです。The second instruction Paul gives is to think relationally. 二つ目にパウロの教えは関係の持ち方を考えることについて語っています。We find this instruction in verses 5 through 9. このことについては5節から9節に書いてあります。In this section, Paul continues to accept that Christians will have different opinions about theology. この部分ではパウロは神学的に違う意見を持つクリスチャンを受け入れるよう続けています。This is not a problem as long as we continue to think relationally. 私たちが自分と神様の関係について考えているならばこれは問題ではありません。We can see this idea most clearly in verses 7 through 8. Have a look. このことについて7節8節に見ることができます。では見てみましょう。For none of us lives for ourselves alone, and none of us dies for ourselves alone. If we live for the Lord, and if we die for the Lord. For whether we live or die, we belong to the Lord. 私たちの中で誰一人として自分のために生きているものはなく、また自分のために死ぬものもありません。もし生きるなら主のために生き、もし死ぬなら主のために死ぬのです。ですから生きるにしても死ぬにしても私たちは主のものです。I need some help explaining these verses. これらの説を説明するのに、助けが必要です。Will 4 people please volunteer to help me out? 4人の人ボランティア出てくれますか？ No? Wow. Okay, I just have to draft people. Mom, you're here visiting, so you can help me. Takeshi, thank you. Takeshi to the rescue. So I just need 3 more people. Joe and Thomas, you're right there. So you can help me out. What about you, Hidanari? Can you help? All right. Don't be too enthusiastic. You know, it just doesn't work. So we have to have someone who's going to play the part of God. Actually, I 誰かが神様の役をしなくちゃいけない。I don't think so.
You know, I miscounted. I only need 4 people. Who wants to give up their place? No, don't everyone go. Thomas, get back. No. I need 4. I need 4. 4人必要です。 There we go. Okay. Hidenari, you're God. 秀則さんが神様の役です。 Okay. So now I want you 3 to form a circle around Hidenari. Come a little bit forward. Hidenari. There we go. Okay. No, not that far forward. Just in the middle of this area. Okay. So you guys get close to him. All right. So these standing in a circle are Christians who have theological disagreements with one another. この周りの3人は神学的に意見の合わないクリスチャンたちです。 Not theological disagreements with God. That doesn't work. So these rubber bands here are going to represent the bonds of relationship that tie Christians together. これらのゴムはクリスチャンの関係を表します。 When we focus on our disagreements with one another, it's like, you know, we strain the relationships with one another. So here, put your fingers like this. This is not going to hurt, is it? It may, just a little, okay? So, okay. You got, whoops, other direction. Okay. Now, do that. Okay, now hold them tight. Mom, you need to. What about mine? No, you're just there. You're just there. Oh, you're God. You don't have to do anything. Just be yourself. Okay. So these rubber bands are the relationships that tie Christians together, right? これが、クリスチャン同士を結びつける関係を表しています。このゴムが。So what I want you to do is just hold your hands in position and take one step back. じゃあ一歩ずつ下がってください。Okay. Now keep your arms locked, and I'm going to ask you, do you feel the tension increasing? Right? Yeah, there's. ゴムが引っ張られているのを感じ See ます that? か？ See that? There's tension there. すごい。 There's tension there. 切れそうになっています。 What happens now if they take, another step back? I wonder. もしステップした退ったらどうなるでしょう。 That's what it feels like when there are disagreements in the church. That's some real tension. If we are disagreeing theologically, it's like that. クリスチャンが他のクリスチャンとの考えの不一致に、注目したときにこのような感じが起きます。Okay. One more step back. Joe, you're breaking the rules. You can't stretch your arms out. My arms are stretched. Pulling it. Yeah, don't stretch them. Now, another step back. Another one. Okay, well, I was hoping that it would snap, but you guys are chickens. There we go. Oh no. What did that feel like? Did that hurt? Yes, it hurt. 痛いですか？ I made my mom cry. That's bad. But it illustrates the point. When our relationships get stretched and then snap, it's painful. Is it painful? 私たちの関係が悪くなっていたときに苦痛が起き Thank you ま guys. す。 Give them a hand. So it kind of hurts. すごい痛みを感じます。 This is what happens when Christians focus on their disagreements with other Christians. クリスチャンが他のクリスチャンとの考えの不一致に注目したときにこのようなことが起きます。 First, our relationship with others are strained until a painful break occurs. はじめに、私たちの関係は苦痛が伴ってゴムが切れそうになるまで張り詰めています。 Second, did you notice that everyone kept stepping back away from God? そして2つ目に本当にみんなが退くことによって神様から遠くなったのを見ることができました。 When Christians focus on disagreements with one another, relationship with God actually weakens. クリスチャンが他のクリスチャンとの意見の相違に焦点を置いているときは、彼らの神様との関係も弱くなります。
This is our tendency as human beings, but thankfully, Paul does have a solution in these verses. このことが人間である私たちに起こることですが、感謝のことにパウロはこのことに対する解決策を次の節で説明しています。If each person in the circle puts all of his or her energy into staying close to God, there is almost no tension on the rubber bands. 今、神様の周りにいた人たちができるだけ神様の近いところに行っていくと、そのゴムは伸びてない状態になります。If those who disagree focus on serving God instead of on disagreeing with each other, then relationship with God and other Christians remains strong. 意見の相違がある人たちがいるならば、その人たちと意見の相違に焦点を当てる代わりに、神様に仕えることに気持ちを向けると、神様の関係が強くなります。This is why Paul instructs the church in Rome to maintain a relational focus. これがパウロはローマの教会に神様との関係を持ち続けることを教えた理由です。He does this by talking about belonging to God and acting with God in mind. パウロは神様に所属し、神様を心にして行動するよう説明しています。But Paul expects this God focus to have positive consequences for human relationships as well. そしてパウロは神様を中心にし、神様と良い関係を持つことは人々との関係にも同じことが起こると語っています。In the final section of the chapter, Paul does have one last instruction. この章の終わりの部分でパウロは最後の教えをしています。He demands that the church in Rome keep God's judgment in mind. パウロはローマの教会は神様の裁きがあることをいつも念頭に置いておかなければならないことを強く語っています。Verses 10 and 12 say, For we will all stand before God's judgment seat. So then, each of us will give an account of ourselves to God. 10節、12節でこのように言っています。私たちは皆、神の裁きの座に立つようになるのです。こういうわけですから、私たちはおのおの自分のことを神の御前に申し開きすることになります。Judgment reminds us that theology does matter. 裁きには神学が重要であることを私たちに思い起こさせます。This is why Paul also says that we should be fully convinced of whatever we believe in verse 5. 私たちが5節で書かれていることを信じ、きちんと確信することができるように、これがパウロが再びこのことをここで語っている理由です。Resisting our instincts to judge and condemn and thinking relationally do not exempt us from serious theological thought. 私たちが裁き、悔い改め、そして神様との個人的な関係を考えることは、真剣に神学を考えることから私たちを遠ざけるものではありません。Rather, we have to take theology seriously because one day we will stand before God to answer for our lives. むしろ私たちは神学を真剣に捉えなければなりません。なぜならば、ある日私たちは神の前に立ち、私たちの人生について答えなければならないからです。This is also a good place to say that Paul is not thinking here of the Christian life from a moral perspective. この部分でパウロはクリスチャンの生活はモラルの観点から考えてはいけないことを伝える良い機会であります。He has already addressed that issue in chapter 1 of Romans. 彼はローマ書1章でこの問題についてすでに明らかにしています。He does not have in mind a situation where Jewish Christians demand Gentile Christians to keep the law of Moses. 彼はユダヤ人からクリスチャンになった人たちが異邦人からクリスチャンになった人たちにモーセの律法を守るよう強要することは念頭に置いていませんでした。Paul has clearly condemned that sort of theology elsewhere. パウロは他の箇所でもこのような神学をはっきりと禁止しました。Instead, Paul has in mind Jewish Christians who continue to observe the Sabbath and Jewish food laws. その代わりパウロはユダヤ人からクリスチャンになった人たちが安息日とユダヤ教の食べ物の律法を守り続けていることを念頭に置いていました。They must think carefully about their theology and practice. 彼らは神学と実践について注意深く考えなければなりませんでした。After all, one day they will answer to God for it. 結局いつか彼らはそのことについて神様に答えることになるでしょう。But disagreements about less important matters must not divide the church. しかしこれらのあまり重要でない問題についての意見の相違は教会を分裂することはありません。So Paul says in verse 19, Let us therefore make every effort to do what leads to peace and to mutual edification.
そこでパウロは19節で、そういうわけですから私たちは平和に役立つこととお互いの霊的成長に役立つことを追い求めましょうと言っています。And he goes on to urge the church not to fight about trivial matters. 彼はこれらの些細な問題で戦うことがないように教会に語っています。But God's judgment continually stands in the background. しかし神様の裁きは絶えず背景にあります。Those who destroy other Christians to win an argument will have to answer to God for what they've done. 議論に勝つためだけにクリスチャンを倒す者は彼らがしたことに対して神様に答えなければならないでしょう。But those who do not think seriously about their beliefs and behaviors will also have to answer to God for their negligence. また信念や行動について真剣に考えなかった者も彼らの真剣でない行動に対し神様に答えを出さなければなりません。So we should take theology seriously. だから私たちは神学を真剣に受け止めなければならないのです。But we should also stay away from unnecessary arguments about debatable matters. しかし私たちは議論の対象になることについての必要でない口論に関わらないべきです。But keep in mind that Paul never considers sin a debatable matter. ただパウロは決して口論を罪と考えたわけではないことを覚えていなければなりません。In conclusion, as a diverse church, we need to constantly guard our unity. 最後に多様性のある教会として私たちは継続的に一致を守っていかなければなりません。This is especially true when it comes to potentially divisive and debatable theology. これは潜在的な対立をし、議論の余地がある神学のあるときは特にそのようにしなければなりません。Paul says we can do this in three ways. パウロは3つの方法でそのことができると語っています。First, through the power of the Holy Spirit, we must resist the human tendency toward judgment and condemnation. 一つは聖霊の力によって人間の裁きと非難に対する傾向に抵抗しなければなりません。Second, we must continue to think relationally. 2つ目、私たちは神様との関係について続けて考えていかなければなりません。We do this by spending our energy maintaining relationship with God instead of arguing with others. 私たちは他の人と口論をする代わりに神様との関係を築くことに力を割きます。And by staying close to God, we naturally stay close to one another. 神様と近くにいることで私たちは自然にお互いが近い関係でいることができるのです。Finally, we maintain unity by keeping God's judgment in mind. 最後に私たちは神様の裁きがあることをいつも念頭に置いておくことで一致を築くことができます。God evaluates other Christians, not us. 私たちではなく神様が他のクリスチャンを評価します。So we must not attempt to do the job of judgment which belongs only to God. 裁きは神様だけがすることなので私たちはそれをしないようにしなければなりません。And we must be careful to avoid destroying the church in order to win arguments. 私たちが口論することで教会を分裂することがないように注意深くならなければなりません。But at the same time, we should take theology seriously. でも同時に私たちは真剣に神学を受け止めるべきです。We do this by thinking out our beliefs carefully and then living a life that fits them. 私たちが信じていることを注意深く考えること、そしてそれに合う生き方をすることでこのことをすることができます。As we worship, let's pray together that God will guard the unity of our church. 賛美のうちに私たちの教会の一致が守られるように神様に共に祈りましょう。Let's also pray that He will increase the unity that we already have. またここにすでにある一致が神様によってもっと増し加えられるよう祈りましょう。As always, I invite anyone who would like to become a Christian to talk with me or one of the deacons after church. We would love to pray with you. いつもお勧めしていますが、この中にもしクリスチャンになりたいという方がいらしたら、クリス先生または教会の役員に話してください。私たちは喜んで一緒にお祈りさせていただきます。